Туругуруҥ хаҕам дьоно, эппитим курдук иккис санаабын бэстиэм. Ватсапка ааспыттааҕы видеом кэнниттэн иһин өр буолан баран диэххэ эппиэттиэн кэллэ, ол курдук суоттан видео кэллэ, хомуйбуттар, биһиги Дархаммытын буурдахан араһа дьарбытыттан уоссанан күүскэ хомуйбуттар үһү кинилэр. Бары, бары биир буолуохтаах үһүбүт уонна оттон улахан тойоммут тыытыахтаах үһүбүт. Мин эмиэ хомойон олоробун холобура. Онно күүскэ хомойобун. Мин хомойобун эппэдэркээн уолаттарбыт киһи билбэтэ буоланнар хыҥкабай хорук кэлэриттэн хомойобун. Мин хомойобун ийэ, оҕо, ойох, быраат, балты хараҕын уутуттан хомойобун. Мин өссө хомойобун итинник ряженый дьоннор мантан бюджет хачытыгар бара-бара тойоттор хотуттар тиийэ-тиийэлэр суоҕа дьоруоттар мунньахтааннар онно-манна быыбардарга туһананнар иинраас политическай тохтолго сыһыараларыттан наһаа хомойобун. Онто ити хаҥарар киһи эн хомойоҕун итинтэн барыттан. Хомойоҕун да ийэ, ийэ оҕо ойох хараҕын уутуттан. Хомойоҕун да уолаттарбыт, эдэркээн уолаттарбыт хуормуһулланарыттан. Онно эппиэттэр. Те күндү доҕоттор бүгүн оттон хааламмытын курдук суотунан кэпсэтиэхпит кыратык. Депутат буолан бараммын те бэйэм улууспар иккитэ иккитэ бараммын нэһилиэктэрбин кэтилээмин кэпсэтэлээтим дьоммун кытта. Хас тыа сирин аайы, хас нэһилиэк аайы биир боппуруос эбэһэ көтөҕүллэр. Дьоннор миинтэ ыыталлар. Тоҕо биһиэхэ сириттэн наһаа элбэх ыччат ити суоҕа барарый диэн. Тоҕо биһи аҕыйах ахсааннаах омук аатабыт бэйэбитин көмүскэммэппитий диэн. Тоҕо биһиги Ил Дархаммыт туруорсубатый, тоҕо хаханы харыстаабатый диэн боппуруостар бааллар. Миитини ыыталлар, эн туох диэн саныыгын диэн. Вопрос киирдэ бэһээт ыйытабын, хас биирдии киһиттэн, сүүрбэ да буоллун, 30 да буоллун, хас биирдии киһи эн эмиэ инник саныыгын да диэн. Эн эмиэ инник саныыгын да диэн. Хас биирдилэртэн ыйытабын, бары биир санаалаах олороллор, бары сөпсөһөн олороллор онтон. Сүүрбэ хаттан, мунньустубута хаттан, оннук санаа баар буоллаҕына, ол республика бүттүүн оннук санаан олорор. Тоҕо диэн вопрос. Сахалар биһиги тулуурдаах дьоммут. Биһиги барытын сатыыбыт, тыа олоробут, айылҕа олоробут. Инньэ гынан биһиги ханна да буоларбыт иһин күүстээх уонна куруук инникилэр кэккэлэһэ сылдьабыт. Мин эйиэхэ кырдьык история этэн аһардыахпын баҕарабын. Ити дьон эппиттэрин кэннэ. Саха омуга 105 сыл анараа өттүгэр перепись быһыытынан 280 тыһыынча киһи этэ. 105 сыл тухары биһиги 400 тыһыынчаҕа чугаһаатыбыт чугаһаабатыбыт. Мөлүйүөн буоллубут диэн арбанныбыт. Уонан тыһыынча сахабытын куоттардыбыт, омук иһин олороллор билигин. Тыһыынчанан ыччаттарбыт билигин суоҕа сылдьаллар. Хаамай Аҕа дойду сэриитигэр эмсэҕэлээбит омугунан дакаастаммытынан саха омуга буолар. Туох бааларын эр дьону барытын мунньаннар сэриигэ ыыппыттара улаҕана. Барыларын. Манна тыйыс сиргэ дьахталлары, оҕолору, кырдьаҕастары халаттаабыттар. Аҕа дойду сэриитин түмүгүнэн колхуостарга аччыктаан өлөөһүҥҥэ, сэрии толоон охтооһуннарга хаам эмсэбэлээбит омук биһиги буоларбыт. Биир эбит киһи вопрос ыйытар да биһигиттэн. Ол аҕана Ким баһылык этэй манна? Ол аҕана ити дьону ачыктаппыт холкуос дириэктэрдэрэ кимнээх этэй диэн. Биһи студия куруук үчүгэйи үөрэтэбит. Бары геройдарбыт, бары үчүгэйдэрбит. Эгитаныаххайын тоҕо оннугуй диэн. Тоҕо манна сүүһүнэн тыһыынчанан киһи өлбүтэй? Тоҕо чуопчула көһөрүллүбүттэрий? Ким быһаарбытай? Ол аҕана ким төбө бас буолан олорбутай биһиэхэ? Эмиэ да билин курдук халта-халта буолуо. Үөһээҥи министерствота маладьыас аатын ылаарылар, бэйэтин омугун оттон алтаарга ууран биэрдэхтэрэ дии. Өйдөөн үс биһэн сыл тухары биэһэн бырыһыан элбэһэн. Ньууча омуга элбэх ааста, революцияны сэрии бөҕөнү ааста бастакы иккис аан дойду сэриитин ааһан баран 30 мөлүйүөнтэн 120 мөлүйүөн буолла. Түөрт төгүл элбээтилэр. Атын омуктары да барбаппын, кытайдары, турактары. Биһиги тыйысык олоробут, харыстаныахтаахпыт, аҕыйах ахсааннаах омукка киирэн турабыт. 400 тыһыынча диэн Кытай биир кыра дэриэбинэтэ. Погрешность кинилэргэ. Маһаныахпар дьон сөпкө ыйытар: «Тоҕо көмүскэммэппитий? Тоҕо биһиги киһибит көмүскээбэтий биһигини?» Хатаатар ити Кадыров курдук элбэх ыччаппыт барда, биһиги геройдарбыт. Онон мобилизация өттүн барбыт ыччаттары аҕалтыахха наада диэн. Сылтан оттула дуолатарбыт. Убайдарбыт, бырааттарбыт, аҕаларбыт, оҕолорбут Маһаныахпар Ил Дархан иһин толкуйдуохтаах. Маладьыас диэн, маладьыас буоларыттан. Москваттан маладьыас буолара буолуо, министр оборонаттан маладьыас буолара буолуо. Ол туһугар оттон Хахабыт охсуулахтах хаала турар биһиэхэ. Хахаҕа. Боростуой дьоннор ото биһиги күрүөнү махты Балаапкинаҕа түһэбит. Балаапкина диэки тыллылар курдук. Хайдах Балаапкина ытыаҕай? Тарыллыбыт илдэрханнаахпыт. Кини анаабыт киһитэ. Итинэн күрүлүйдүүгүн диэн. Ким туох буруйдаах буолуой? Бирикээһитэ олорор киһи. Туох баарга, буола турарга биир киһи эппит, өстүбэтэбит. Талыллыбыт, биһиги арааммыт, биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев. Күн доҕоттор, ыарахан оҕус кэмнэ кэллилэр. Ханаан түһэрбэппит, ааспытта видео кэнтэ элбэх киһи таҕыста миэхэ. Элбэх өйөбүл ыллым. Ол аата дьиҥ чахчы дьон дууһатын таарыйар, дьон санаатын хааллаһы дьар санаатын хаҥарбыппыттан бэйэм испэр үөрэбин. Ону өссө тахха туруохпут. Сахалар күүстээх буолуҥ, санааҕытын түһэримэҥ, туох баар ыарахан кэм кэнниттэн үчүгэй кэм кэлэр. Этэҥҥэ буолуохпут.